Madzulo ano tikupatsirani nkhani zimene zinawerengedwa pa zodiaki imene zina mankhanizi mitu yake ndi mavuto azachuma amene akuonetsa kuti atha kusokoneza ntchito za malipo komanso diploma ya HSE ndiyamba kupirikidwa m'masukulu onse atchama. Tatiyeni tionereni nkhanizi pa zodiaki mwatsatanetsatane. Ali nkhawa yakuti ntchito zina zomwe unduna wa zamphamvu unakonza kuti ugwire m'magawo 9 ndi 10 a ntchito yolumikiza magetsi m'madera akumidzi MAREP zitha osayenda mwachikonzero kamba ka mavuto azachuma. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambi yoona zolumikiza magetsi m'madera akumidzi ku undunawo a Francisco Chingowi wati mwachitsanzo bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lili ndi ngongole ya 102 billion kwacha ya misonkho ya mafuta yomwe undunawo umadalira pa ntchito za MAREP. Iwo ayankhula izi ku Lilongwe pomwe akuluakulu ku undunawo anakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso nthambi za boma kukafotokoza mmene ntchito ya MAREP ndi zina zikuyendera. Kasim Aubi wadza ndi ripoti ili. Akulu aku unduna woona zamphamvu omwe anakaonekera pamaso pa makomiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso nthambi za boma ati ngakhale ntchito ya MAREP mu gawo lachisanu ndi chinayi ikuyenda mbali zina, kulephera kwa nthambi zoyenera za boma kulemekeza malamulo oyendetsera ntchito yopereka magetsi ku madera akumidzi kukukhudza ntchitoyi. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambi yoona zolumikiza magetsi m'madera akumidzi ku undunawu a Francisco Chingowi wati mwachitsanzo ngakhale undunawu umadalira ndalama zochoka ku misonkho ya mafuta yomwe bungwe la MERA limatolera kuti zigwire ntchito za MAREP, kwa chaka tsopano MERA yakhala isakupereka ndalamazi ku undunawu ndipo ndalamazi zakwana 102 billion kwacha. MERA situkulandira ndalama za MERA chifukwa MAREP imadalira kwambiri ndalama zimene zimadalira ku maleve zimene ku MERA anditatanawo chaka isakulandira ndalama zimenezo thamangira 102 billion and ma projects athu are affected. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe Awerani Chilenga wati nkhani ndi yokhumudwitsa ndipo wapempha nthambi zokhudzidwa kuti zichitepo kanthu msanga. Boma lili ndi magawo atatu, pali boma imene timati executive president nduna zace ndi ma civil servant imene ndi executive, pali ife nyumba ya malamulo ndi boma, pali anzathu aza malamulo a judicial ya makoti ndi boma. Tikaphatikiza zinthu zitatuzi zimapanga boma limodzi. Ndiye aliyense ali ndi ntchito yake. Ife ntchito yathu ndi kuona kuti zinthu zikuyenda bwanji. Apa taona kuti zinthu sizikuyenda bwino. Pa msonkhanowu makomiti awiriwa anafunsanso akuluakulu a bungwe la Eskom kuti afotokoze chifukwa chomwe ntchito yopereka magetsi kudzera ku Malawi Energy Access Project ikuchedwera, koma akuluakulu a bungwe la Eskom nawo anati izi zili chomwechi kamba ka mavuto azachuma. M'malo mwa zodiaki kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Bungwe loyang'anira zipatala za mipingo la CHAM lakhazikitsa phunziro la tsamba la diploma pa phunziro la zaumoyo okhudza zochitika m'madera. Mkulu wa bungweli Dr. Happy Makala wati ntchitoyi cholinga chake ndikufuna kuthana ndi mavuto omwe nthambi ya zaumoyo ikukumana nayo mdziko muno maka pakusowa kwa anthu ogwira ntchito. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo Dr. Aaron Ganiza wayamikira bungweli kamba ka za ntchitoyi. Henderson Charles Msusa walemba ripoti hii. Mkulu wa bungweli Dr. Happy Makala wati cholinga cha ntchitoyi ndikufuna kuthana ndi mavuto omwe nthambi ya zaumoyo ikukumana nawo mdziko muno mwa zina. Malinga ndi Dr. Makala, kwa kanthawi mayeso okhudza phunziroli akhala akupangidwa komanso kuchongedwa ndi bodi ya maiko akunja. Ndipo ife ndi okondwa kwambiri ku CHAM kuti lero takhazikitsa program imene tikutchula kuti Diploma in Public Health, program imene ikuoneka kuti ndi apa mwamba kwambiri, ndipo yakhazikitsidwa kuti ikwaniritse zosowa ndi zofuna za mtundu wa Malawi. Kusiyana mwa tiwapangira kale makoleji athu ena amaphunzitsa pa program imene ya Diploma ya Public Health, koma maiso ake mwina kumalemba ndi mabodi akunja, zimene timaona kuti sizinali bwino kwenikweni chifukwa kuti maphunziro amenewo samakwanitsa zokhumba zenizeni, zofuna zenizeni kapena zosowa zimene dziko la Malawi pa zaumoyo ndi kusowa pakali pano. Chifukwa tinaona kuti nkwabwino ndi chanzeru kuti khazikitse program imene yathu ya Malawi imene maphunziro ake ndokukhudzana kwambiri komanso
akuthandizira kupeza mayankho ku mavuto amene amapezeka pa zaumoyo mdziko ngati la Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu mu nduna wa zaumoyo Dr. Aaron Ganizani wayamikira bungwe likamba ntchitoyi. Ichi chinthu chofunikira chimene takhala tikuyang'ana nthawi yayitali kuti zikonzeka liti, tikuwafunsafunsa onse amene ali ma private universities ndi awachamu angotsogola ndi achita bwino kuti enawo aonerepo. Nkhani ndiyo kuti izi zachipatala zimafunika kutsata ndondomeko yake kuti anthu onse athandizidwe akapeza ku midzi komweko kuti tikapatse ma services athu azaumoyo. Anthu azikhala kuti asulidwa bwino m'masukulu athu, masukulu akhale ovomerezeka kuno komanso akagwire ntchito kunja azikakhala kuti ku Malawi kuli kusula koyenerera munthu wachipatala. Sukulu zisanu zomwe zikuyembekezeka kuyamba kupereka madiplomawa ndi za St. Luke's, St. Joseph, Trinity komanso Mulanja Mission kungotchulapo zochepa. Ndine Henderson Charles Msusa wa Zodiac. Akuluakulu pa chipatala chaching'ono cha Nthenje ku Rumpi ayamikira bungwe la Development Action for Marginalized Rural Areas DAMLA pobweretsanso madzi pa chipatalachi patadusa zaka 15. Polankhula pomwe ophunzira ochokera ku University ya Mzuzu anayendera chipatalachi kuona ntchito zomwe bungwe la DAMLA likupanga potukula ntchito za umoyo, mkulu oyang'anira ntchito za ukhondo a Christon Mlenga wati ogwira ntchito pa chipatalachi kwa zaka zambiri akhala akuyenda mtunda oposa kilomita kuti akatunge madzi ku mtsinje wa South Lukulu omwenso sanali wotetezeka. Brian Machere walemba ripoti. Mkulu oyang'anira ntchito za ukhondo pa chipatala chaching'ono cha Nthenje boma la Rumpi Christon Mlenga wati kubwera kwa madzi pa chipatalachi kwapangisa kuti ntchito yawo isavute. Iwo ati mbuyomu amayenda mtunda pafupifupi 1.5 km kukasaka madzi mu mtsinje wa South Lukulu, ndipo matenda otsegula mimba maka pakati pa ana osadusa zaka zisanu anali ochuluka kamba kuti muderali anthu amagwisa ntchito madzi osatetezeka. Ni chifukwa cha matenda osegula mimba ndinene kuti nditu anthu amadusa even 20 pa mwezi omene amabwera pano kuzalandira chitandizo, koma panopa ayi nditu tikuona zasintha koma zimavuta kwambiri kwana under 5. Mkulu wa bungwe la DAMLA Frument Mkinga wati bungwe lawo linakhuzika litamva malipoti oti chipatalachi chakhala chikugwira ntchito popanda madzi kwa zaka 15. Ndiye panopo panalibe madzi, system ya madzi yonse inali yowonongeka ndeta ichita rehabilitate. Ndiye lero timafuna kuti tionese kapena tionese ma students amene akuphunzira zawo ku Mzuzu University pomwe amayamikira ntchito yomwe bungwe la DAMLA ikugwira. Modzi mwa ophunzira apa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Stephen Odonkara wati boma ilike ndalama zambiri pa chipatalachi zokonzera zinthu zina monga zimbudzi, malo osambira komanso malo otaya zinyalala ndi cholinga choti anthu omwe akugwira ntchito pa chipatalachi komanso omwe akubwera kuzalandira thandizo pasatenge matenda. Malawi Zodiac ku Rumpi ndine Brian Machere. Anthu okhala m'madera akumidzi m'boma la Chitipa ayamikira ntchito ya ndalama zokwana 31 billion kwacha yotchedwa Restore Africa yomwe ikuchitika kumeneko ponena kuti kusintha miyoyo yawo. Wapampando wa komiti yoona chitukuko m'dera la Ulambya Songwe a Eric Ambilike Kasanga wati kudzera mu ntchito ya zaka 30 miyoyo ya anthu m'deralo yasintha kudzera mu ulimi oteteza chilengedwe. Ajuma Masumba akubungwe lomwe likugwira nawo ntchito ila Catholic Relief Service CRS auza Zodiac kuti chikhazikitsire ntchito iyi mchaka cha 2020 pali phindu lochuluka lomwe akulipeza. Zambiri mu ripoti lomwe walemba ndi Alfred Kanjoka. Wapampando wa komiti yoona za chitukuko ku dera la Ulambya Songwe a Eric Ambilike Kasanga wati ntchito ya Restore Africa ikuthandizira kusintha miyoyo ya anthu mderali kudzera mu kulimbikitsa ulimi wogwirizana ndi kusintha kwa nyengo. Akasanga ati anthu tsopano akutsatira njira zamakono za ulimi ndi zosamalira chilengedwe zomwe iwo ati zikupereka chiyembekezo choti pofika mchaka cha 2050 derali lizakhala litabwezeretsa chilengedwe chomwe pano chasakazika. Pamenepa Akasanga apempha mafumu m'bomali kuti alimbikitse anthu awo kutsatira malamulo apadera osamalira zachilengedwe ndi cholinga choti zachilengedwezi zisamalike zomwenso zingathandize kutukula ulimi. Ndipo mlangizi wamkulu woona za malonda ampweya ku bungwe la Catholic Relief Services
lomwe ndi limodzi mwa mabungwe omwe akugwira nawo ntchitoyi, a Juma Masumba wauza Zodiac kuti mwazabwino zina ntchitoyi ithandiziranso kukonza mpweya woyipa wa mlengalenga, kuthandizira kudzala mitengo, komanso kuthandizira ntchito yogulitsa mpweya wa carbon pa Chingerezi. Kuyambirira kuthandizira kuthetsa mavuto amene tikumanawo a kusintha kwa chilengedwe. Ndi tikadzala mitengo yambiri ithandizira kumapula mpweya woyipa umene uli mwamba makamaka kukamba za carbon dioxide. Koma tisanafike kumene palinso wina okhala ndi mitengo yathu m'minda mwathu kapena pozungulira nyumba zathu, ine kuzikhala zipatso inayothandizira kutukitsa nthaka m'minda, zonsezo zimakhala ndi ubwino osiyanasiyana pamoyo wa munthu. Zina mkuzokhala mudzala zoti ziweto zimadya, ndi tikhoza kuyang'ana zonsezo kuti tikamasankha mitengo yetu tikadzala tipena tiziunikira kusankha mtengo pa chifukwa chanji kuti ntchito ya zaka makumi atatuyi yomwe idayamba mchaka cha 2020 ndipo ndi ya ndalama zokwana $18 million. Cholinga chake ndi kubwezeretsa zachilengedwe mchimake, kuthandizira alimi kukhala opirira pomwe akumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kamba ka kusintha kwa nyengo, komanso kuthandizira anthu kubwezeretsa chilengedwe pofika mchaka cha 2050. Mchigawo cha kumpoto ntchitoyi ikuchitika m'maboma a Chitipa ndi Mzimba, ndipo ifikira anthu oposa 10,000.